kembali lagi di channelnya Gili Arta Channel. Nah guys, hari ini kita akan ngeprank si Kiwil. Karena Kiwil masih tidur ya, kita akan ngeprank kasih air di pantatnya biar dia kayak apa ya, buang air apa sih, kayak ngecuin itu ya. Ya ikuti aja keselang ini kita ngeprank si Kiwil, apakah bisa, apakah gagal, apakah mulus jalannya, ya ikuti aja ya. Sekarang kita akan melihatin Kiwil dulu ya. Jadi kita cari Kiwil, kita pantau Kiwil. Tuh Kiwilnya tidur. Kita akan mengisi kita akan mengisi air di biar dia kayak buang air kecil ya. Tidur ya Kiwil ya. Langsung aja. Kita sudah taruh kamera di sana satu. Terus taruh di sana kamera satu. Pasang kamera dulu lagi satunya. Kita pasang di mana? Ya. Sebelum kita lanjut video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe itu gratis. Bawah ini subscribe ya. Kita bisa subscribe yuk. Kita sudah ngorok. Akan langsung pasang kamera dulu ya. Ya langsung aja, kita langsung kasih air pantatnya ya. Ikuti aja keseruan kali ini. Apa aja saya kasih sedikit aja.
Udah mau bangun dia guys. Apakah kita langsung bangun? Udah lama nih bangun-bangun dia. Langsung kita bangunin dia. Ya cepat. Langsung bangunin dia. Well, anjuan cicing. Anjuan cicing. Anjuan. Sampai nanti dia jajanya betul. Gitu ya. Tuh. Lanjut aja. Masih teteh. Berarti belum sih. Ngancuin, Pak. Tuh kalian ini pulang ngancuin. Lapin gue. Kena prank. Kuil kena prank. Gimana rasanya? Tetehnya guys. Tuh tetehnya. Teteh itu apa bahasa Indonesianya? Gak tau dah. Gimana ngancuin? Maafin ya. Wih, sudah. Gila kena prank, Wel. Gila. Gilanya kena prank. Wih, masih kiap kamu? Kiap. Ya tidur aja dah. Tuh guys, nih gilanya udah bangun. Iya, habis kena prank. Ngayal aja guys. Itu tetehnya. Lihat tetehnya. Maaf ya, gimana? Maaf, susu. Jangan marah guys. Sampai di sini aja dulu videonya ya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Subscribe itu gratis ya. Oh ini klik subscribe, dukung kami sampai 1000 subscriber dan tonton. Jangan pernah skip video saya sama Kiwil. Tutup dulu ya, tutupin. Tutup. Ngasuin su. Akhirnya Kiwil bisa keluar guys. Ya, tutup dulu videonya. Yuk, Ong. Oh iya.